ma magdohoti kibaktiano alani martang yang nahuhum mahita di ingan tabi martang yang mahita. Amin. Punguan ni debatan na hinahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus hami saluhut parhalado ni pungwata sila lahiraja pasahaton tabe matu sude hamu ruas ni pungwata asini roha madi hamu jala dame nasian Tuhata ima na mga ramoti hita saluhutna di bagasan sadarion tungtamado hita madok noliate tu debata bisa luhut padonganion dohot pangaramotion di debata di pardalanan ni nguluta alaboy mardalan dohot denggan paulihot tabak sila lahiraja di tolpingon jala sadarion tapatupa pesta peresmian makam tabak sila lahiraja pinuji ma tuani jala tahamolatehon ma denggan ni basana martua ma akan mangengani bagasmu say hodo pujion nasida atong tahamulatehon sa luhut pasu-pasu ng pangaramotion ni debata di pungwata dohot ruas ni pungwata jala di pangido debatado hita asa gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni pungwata keluarga ng umalian di pasu-pasu tuhata do pungwata lobi siani tahe di parar do tiki gogo pikiran ng pakubasyon ni akaama ina naposo remaja ng sekolah minggu di pungwata gabe pasu-pasu mahita sa luhut na di tonga-tonga ni pungwata gabe ama persinuan na gabe malim di tonga-tonga ni keluarga gabe ina soripada ina si buat tua dohot ina si buat las ni rohama sude ina nang akayana kope yanako na burju dohot si buat goar ma tuari na nengro atong dilas ni rohata maka malatehon dengan ni basana tay dehom ma tarbigido pajoni Kristus. Saluhut nai tung asini rohani debatado itu hita alani i tapuji ma tuhata jala tasobba ma ibana tedeho ma sobba ma jahuba.
balga ni holong ni rohani di bata di bagasan pardalanan ni ngoluta jala tumsoha suhata do dengan di basana nuaing marpungu dohita di bagas joroon patupahon pesta peresmian tabak silalahi raja di Tulpingon alani didok hata ni debata puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune puji hamuma ibana mardongan arbak dohot sordam puji hamuma jahuba mardongan tali sayak dohot tali panot toron namar liat puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila puji hamuma ibana mardongan ogung panggora puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi atong tapuji matuhata marhite edde puji ma jahuba debata laos jongjong ma namar pungu dohita ruas ni punguan sila lahi raja boru bere ibe bere sa dunia ibagasan tikyon marlas ni roha Maria iya jala marulu polo makalasod dengan bahasa ni Jahoba di pestata sa darion ibana mual ni pasu-pasu do hanguluat nuaing pe patarga honota ma persobauta panidangyota dohot las ni rohata di pasu-pasu ni Jahoba nong tajalo marhite budaya habata kota atau amang panggual pangkorsi adu-aduhon majolo tu debata ama namano palangit dohot tanoon dohot nasa isina ima Tuhan Jahoba ama na hutadahami di bagasan gorni anakna Yesus Kristus. Alualuhon ma tu Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nasasadai napaluahon hami siya dosa dot hamatean marhite mudarna nabadiai. Aluluhon matutur di perbadian narwar sian amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus na pajongjong pungwata na badiay. On pe amang panggol pangkorsi namar mula do nasa nangadong jala di batado hararuan ni salhupna nuaing bahed damang majolo godang mula-mula las padumu ma dohot godang sobba sobbai asa di pestata sadarion jolo mar sobba hita tu jolo ni Tuhan debata.
hami be Tuhan Jehovah marhite tangan si majujung dohot roha. Noaing pe amang panggol pangorsi naing lihat tono nami ma Kristus silihon pasu-pasu. Songon panidang yon nami tubok tibion alani bayad damang magod dan liati asa mga liat hami makalason jala makamolatehon pasu-pasu ni dibata naung sahat tu hami di asa mga liat hami mangulok pon hanguluan naung pinatupan ni Tuhan Yesus asa mga liat hami di pesta sadarion asa mga liat hami mamaritahon berita nauli jala patupahon ulaun asinerohay asa hot hakisaron hot las niroha hot hadameon hot hasonangan tubang sonami. Pinuji ma Tuhanina mga lehon pasu-pasu marhite Kristus silehon pasu-pasu di ibana hasangapon hamuliaon dohot hahormaton rudi saliling nililing na atong amang panggol pangkursi bahedamang magod si Diyo asa tong tiyo ulon nami jala tiurong ulo nami takas paruhaon nami jala torang pikiran nami pitaha porsyaon nami jala pulin holong nami di pesta ni pungata laos padu muma dohot gudang hasahatan siala nunga saat pasu-pasu na pinatupan ni Kristus sahat ditongoson Tuhani dinggan basana jala saat hami tuha hisaron hadameon dohot hanguluan naik baru. Tuhita sa luhut na liat na lulu nunga tapateridaho belas nirhata di pesta ni pungata jala nunga tapatuduhon parsobota tu Jesus Kristus lehon pasu-pasu tumuluta ibana do raja nama masu-masu buan ini akan ataula jala laos ibana do silehon hanguluat di kita atong tabuji ma tuhata marhite bukwede sangat di Jehovah de batata. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen gok di Jehovah do tanoon rodi isina portibio dohot pangisina ay iba na do paujak kosa di atas ni akalaw jala di bahot di atas ni akabatangay ise do na jadi nakok tudulok ni Jehovah
Jala ise dona jongjong sogot di hajonjongan ni habadion nai halak pertangan na libdang dohok na iasroha ima halak na maruli pasu-pasu sian Jahoba dohok hadigoran sian debatani hatuon nai. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo harwan ni sudin nadenggan bahasa na meragam-ragami ala ni paso-pasundo umbahin marperbue sude na niula ni tangan nami jala di parmudu hodo hami natinopam asa unang rapar siat tangan mudo sude hujalo hami nasa nadenggan tu daging nami doho tu todi nami jala asini rohamdo na mga ramoti hami mau liate ma rohanami diho pasu-pasu mahami sadarion makalason dohot batu pahon pestaon on pesay jalo ma hauleton ni rohanami akub ni i sailehon matod din tuhami na mamuhay dohot patiurhon mata ni rohanami asalam hidahami sude na dinggan sude nauli na pinatongom ni tuhami asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangakoko marwite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudumanya mari dengan
Dido hatani upama tinalik bulung si hupi pinarsawang bulung si hala sotung sumosol di budi dada si paingop na soada atong tangingon hamu mapating ni debata di bagasan ulaut ta sadarion imana tafsurat di Filipi 2 ayat 2 songono ma di doklisi gohi hamu ma halalas ni rohakon sadama parohaun hamu sadama haholongan muna saroha sa pikiran ma hamu atong nunga dibigay hamu patik ni debata asa tahaholongi Tuhan debata dohot dongan jolma nuang pe sona ni ni hatani upasa ma dohonokku aek marjulak sian batu patik nauli namarulakula apu hamuma di bagasan ate-ate dohot tutimunan tiuma minalote patik nauli di mani debata kami di bagasan ate-ate dohot dinamik kami Tuhan Allahumma bantu patik ni amin. Mari Didok akan tua-tua rupa do dan boy muba alai pangalaho boy do tarpauba habang bisa-bisa siruba-ruba dohot aparuba say unang jolohona isak kita asa pinauba roha rikot do nama nadadiri alani di bagasan unduk dohot serek ni rohatta martangi yang mahita di bagasan rohatta be Pumada di patana ni halongan ni Kristus di bagasan uduk dohot seret ni roha roma hita tu adopan ni debata tato potima dosakta tu amata debata jala tapangido makasesan ni dosakta di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus para si roha ini
Ale debata amana minabadia jalan nagok asini roha. Manang nabigahali hami ro tua dopamu ubar hatokot hami dosude akka dosa nami nagudangi. Tung masai jujur do hami manir pangsiat dalanmu. Dang mangulahon lomone roham. Unang mapabali hami sian adopanmu ale Jehovah. Ala ni dosa dohot hajahaton nami. Alai marpamuati maroham di hami. Nuaing roham itu jolom mangido asini roham. Sai sama sude dosa nami jala unang paingot-ingot sude dosa nami nagudangi. Amin Tuhan, asih maroham, say sama dosa nami. Kungan ni debata naung manopoti dosa. Nuaing tabigema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga bola hupasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorot akka dosam. Say mulat mahotuau ayaw do si padua ho hasangapon ma diribata na dikijan. Amen. Hatani debata di epistel di pesta peresmian tabak silalai raja imana tersurat di Pesalmen 110 tolu mamukasian ayat sada satu ayat tolu sonoma di dok tajahama markati sori ede hananakok sian sidau idama dengan nai dohot sonang nai molo tumpungu sahudulan akka nama kamarangi Wala mamahal,
Tumisin si Aaron pola mabaw sa haturago ni agka ulos na. Songon nabur ni Hermon na mabaor to akka duluk Sion ay disido di parbaga di Jahuba pasu-pasu hanguluan sahat rodi sa leleng-leleng na olat lima sahat na martua mana tumangihon hatani di bata jala na upiausa. Amin. Tido hatan upama asimun sadahulmu pege sakaripang manipung rap tutoru mengangkat rap tugija atong rap dongata sa haporsiaw di sadok portibion tahjakon ma haporsiaw tay rap mahitamad dok au porsea di debata Jahuba ido ama pargugo na sa haturusa na tumopalangit dohota au porsea di Jesus Kristus anak ni dibata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tut di parbadia adorang sohabubuha ido tuhata na tumaw na birni di panghuman ni Silatus na mati tarpajan do ibana di hao pinasila na duet tugonotoro dumitanon na mulak mangulu diari patuluho na manay tusurko laho kudul tusiamo ni dibata Jahuba amanay pargugo na sohatulusan ni sima ibana pay mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di parbadia jalang adong sa dahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot ni hasisan ni dosa dohot ni hatain na mato mulak mangulu sugot dari ni halak na umate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapasada marohata martamia kita. Gok puji-pujian ma husuk bahu kami tu ada upamu aliamang nabasa. Alatak kasih tutuhu jalo kami dengan dibasam. Diramoti hodo ali Tuhan daging nang pertujuan nami.
Borhat tami siya tongan ibagas nami ganuk marsada-sada. Tok kami marhay pason. Imali Tuhan na mengikuti ibadah di pernakok ni matanya riyon. Ale Tuhan takas di botoho ali Tuhan akka ulaw namyon. Marbikas mele Tuhan peresmian makam niya pung nami silay raja si Indonesia bahkan si dunia. Pos rohanami ali Tuhan nang tong do pasu-pasuom mo ulaw namyon. Asa tongtok kami merdami sonang mangulahon na ubarto acara demi acara. Upasat kami maletihan marhitit yang nami. Tarlumobi ma dipunguan ni Sileraja si Indonesia. Naung didos ni rohanami ale Tuhan marhiti asim doho paso-pasong. Nau kupilitami pengurus ni Sileraja si Indonesia anak boru doho tibebere. Pargugoy ale Tuhan DPP pusat nami. Tarlumoy ma ketua umum nami na manguluhon na kaulaunon. Leang gajang ni umur hahay pason ni perdagingon. Patorang ng pikiran ng ipakinasida bisuk na siya ko. Asa tumanggiat ali Tuhan di pungan di pagparan ni opong nami Silera Jaon. Marbungaran dilihat di Portibion. Songo sada panidangin songo pararato baritam ditonga-tonga ni Portibinamion. Tarlumubi mali Tuhan panitia peleksana pargugoy na sida li Tuhan. Laho mangulahon acara demi acara. Tarlumubi ma diamang ketua umum pelaksana sahata sila lagi. Dohot amat daswandi silalahi. Perbisuki Tuhan. Asa tunganggiat boy ulaw namyon gabi mata paso-paso bonon nami tu bagas ni ganu bagas nami ganu mersada-sada. Tuhan hami jolma na mangulun akan anitok pamong Olo do sipata huo pangasaho kami gugunami doho pangatusyan nami. Alay posto rohanami le Tuhan pahirbang matangam mo nagok pasu-paswi. Asa tunganggiat kami ale Tuhan marsada niro hatu anok kujulan nyarion. Tarlumbobi ma panitia pembangunan di makam ni apung nami Silera Jaon. Mulai siya ketua satu, ketua pelaksana satu, bendahara sekretarisnya. Dituturi hodo oleh Tuhan, jala dipergogoi doho oleh Tuhan. Alania oleh Tuhan pasu-pasu ma, jakka permoluan nasida. Asa tunganggiat yakka ari-ari neng roh. Lambar gada-gada akka panamotan na lausi tapuan nasida. Songoni mali Tuhan na tua-tua namin arong ditulpingos sa luhut na. Doho takay na namin sa luhut. Pasu-pasu mabuna pasugit namin ali Tuhan. Asa tunganggiat manang siap dia dua portibi dia pero. Lau pataru hepeng na tubo na pasugiton. Doho na pataru pikiran na doho bisukna. Mabangun pulau Samosirong. Tarlubobi ma bona pasugit nami tulpingon. Ale Tuhan asiroham. Gudangak kanamasa tantangan dihadapi akka pengurus-pengurus. Mulai tingkat DPP, DPD, dohot DPW, gudang ale Tuhan tantangan. Alay posto rohanami, ala hubotohami ali Tuhan hodo haparusan nami ali Tuhan.
paso-paso mahami oleh Tuhan. Pasahak maholong nasyak koi. Asa marsiha holong kami oleh Tuhan namar hamaranggi di boparan na punami sile raja. Anak boru bere ibe bere. Nung amar pungu hami oleh Tuhan mamujiho. Rapak dohot tulang nami saluhud. Alania oleh Tuhan patiru makkaulaunom. Asa tumanggia tiura le Tuhan dang adong age guhurang age aha. Molo adong akanahurang ale Tuhan mata paso-paso mai. Molo adong nalubi ale Tuhan tong marhitiasi dirham mai. Alay tong do bonon nami bagasat kami yang nami ale Tuhan. Tardugomi ma pinopar niya punami sile raja dinalauro tut ingananom pataru nasida le Tuhan sahat tu tempatom pada waka parmarani daging ng toddi asa tongtong nasida bui marlas ni roha pajumpa kami di ingananom mangudahon ulaun namyon songonima le Tuhan di paparan na punami sile raja saluhukna molo subuh na subuh roa le Tuhan alaung akarikop niya kaulon nasida tong paso-pasomu nasida le Tuhan. Alay molo di bagasa persahito do le Tuhan. Paso-paso maka ubat na dipanganna. Jala talus so di boto-boto maka persahito siapa matangna. Asa tumibu le Tuhan marai pason. Songonina kami saluhuk na le Tuhan di paparan na punami sileraja na adong se Indonesia. Molo dalam pemulihan oleh Tuhan tong paso-paso kaubat nalani pangakami. Asabuy hami le Tuhan. Songon na mangihutun oleh Tuhan tau ku tau. Songon na mangulahong manguduting ulunami. Tardumowi male Tuhan yak na banimut-nimut ko na yanak ko nami naong di palumem di tonga-tonga ni kiluraga nami gano marsada-sada. Ale Tuhan molo na hurang malo pinahami le Tuhan majalo siya lupamu tede ludiho. Ho male Tuhan na malapot to ni Tuhami gano marsada-sada. Tokin naya le Tuhan pakuninga mahami marit na posong. Alania le Tuhan pasok-asok na posong na lao pasahat to barita. Asa barita ini hatmi lama makuningi hami. Gabi itu kok nami dinalandi sulu nami nagulap. Jalai mabonon nami mulak kami notu bagas nami garuk marsada-sada. Ima nasiluah na balga na hujalo kami ada Tuhan. Tuhan Yesus hami jolma neto pamong ala na mangulu do pihami di portibi na di pasah mong. Gudang akapangalakon nami do pakatian nami doho ya kapakuling nami songoninang di pamereng nami pe. Nunga di patupa ni amat tak ketua pembangunan imam makam silera jaum. Alai molo tungadongak kana salah padohan raja Tuhan. Songoninang akang pangalakan nami manibil siya dalammu marpamuati maroham. Asa mangido hami alit ang esa may saluhut na asa unang tarabba paso-pasum. Mauliate mau pasat kami Tuhan marhiti anak mu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita untuk tanpa saat punya.
Damai di batana sumur sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dawat pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hawa kamanami dawat nami punguan silalai raja Namar Lasneruha dari Balai Dikion di pesta peresmian tambak makam Neoputa si lelahi raja. Ubuat mahat yang dibata namangku hilas Neruhata songon tangiang ni abang naking tangiang pangodianon asa sudi kita mula marlas Neruha marolo-bolo tuluat namar seraki di dia bagi kita maringanan. Sian Galatia ono mayat sada sahatro di ayat 5 sono di dok disi ada kadongan melotung tarsomung col mamardosa hamwa kanam tarulu ditodi mapature ho di bana marhide hite tod di nalambok alai matahud dirim sotung dohot ho taruncul alai matahud dirim sotung dohot ho taruncul marsuruban mahamu mamarusana kano luki ima dalan mangaradoti batik di Kristus ay mono di babur nang halak dirina haben swadong di ibana sipa oto-oto diri doi alai gaduk nama nakasi ulaun nabe dungi itu ibana sadiri mabuji-bujian dada mararuk pena asing alai adong diganu si borosanan nabi ido anggo sahatna alai si tuhudi turbukon di ayat 25 marsirupa mahamu mamarusana karal doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus marsirupa mahamu mamarusana karal doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus ido anggo sahatna amanginang natwari sekitar 100 salak hami ibadah di ingananon mamuka ulauta pesta peresmianon jala tumateligan salhutna hutangnya ku kami do hamu di bardalanan hutangnya ku kami do hamu nalau tu dulu perhomasan do takana asing asa di bagasan hagisarok kamu sahatu ingananon di pesta tahun natuari adong do pesan moral tuau amang padita anggo sadario boyo berjamita ho saras tongajom aleng ko marsugo berjamita mahotokin at tersedeleleng niku ngaboy bisa marobat jominna dungi rodongan idok songonon wala wong padita boy masa marobat jom jamita aliam pelok les untuk sabar wajo minna ay ho naasi do pikiran mo nikko sihirip por mo naasi dak masalah udok dak masalah dan pula masalah alam yang pada dulu utak ala ni berekau baju jamu anggo japu 10 bulu pas do 10 maaf 10 25 amin majabita olorohamu lasiruhamu oke dil mahita 10-15 amin majabita dan amin jabita 10-25 dan pola tunjuk tangan kamu jami be jamune be paduruhamu uberek dosianom manang ditangi hokodo jebito manang dang hudok pe amin. Saya tidak tahu biasanya kalau pemerintah datang didahului dengan protokol yang luar biasa. Tadi ada berpakaian seragam pegawai hari di sini meninjau dipastikan beliau akan hadir. Tadi malam saya coba komunikasi dengan keluarga beliau di Batam.
Dan saya minta tolong untuk diingatkan Pak Bupati untuk hadir di pesta ini. Mudah-mudahan hadir, dan beliau katakan, ya Mang, saya akan ingatkan protokolnya, ajudannya, malam ini akan beliau datang, seperti itu. Kita berdoa buat beliau, kita berdoa buat Pak Bupati menghadiri pesta ini. Katanya kemana sih dasar atau dikion? Karena begitu banyak, semalam saya dengar informasi, begitu banyak kegiatan Pak Bupati di Samosir ini, pesta marga di mana-mana. Ada tatanya koma sahat. Amangi dang, saya tertarik dengan satu doa dari abang tadi. Begitu banyak pergumulan dalam hidup ini. Gudak kian do sinrawakta. Gudak kian do permasalahan na tado budi tonga-tonga ni gulutau. Gudak. Udah punya istri cantik juga punya masalah. Punya suami ganteng juga masalah. Molo inatani babaga, gudang nama merek, gudang nama berli. Molo matani bagateng gudang na tertarik. Alahi na paling bahaya, punya istri jelek juga masalah. Molo roain atana, beta apa? Tu pesta tak peresmian tabagina. Perjulu mah ini mana tuh? Dan olorap punya masalah, semua punya masalah. Ketiga pembangunan tambak ini, bangsa Hatta punya masalah loh. Itu tahe, pas paling jatuh tabagon, roa lugu hawa-hawa, iruk pakon, gudang lipu buki. Itu kan? Tapi luar biasa. Berapa minggu setelah pasti itu terhubung gimana? Selfie di Bali. Mau lihat ma Tuhan. Daung masalah habis naruhku. Amin. Ale tagi aku songonon. Tuhan. Sotung ibahay bisimana sudi ibali. Pacarian le baso-basi. Sotung sodong tadi dengan notahe ditulping naruhku. Tadi doang. Habis di Bali, ibu kor tu son, udok tibana bang porsia baho, somon alugu haba-habangi na menghancurkan gudangi, somoni donok pro alugu haba-habi pasu-pasui, mengganti sudeniku. Amin. Bang ini mana? Au seujo abang tu mana? Dalam rangka pesta ini juga kita punya masalah. Dan masalah itu datang dari kubu kita sendiri, dari keluarga kita sendiri. Sianaka, udata, abangta, dari sana. Tapi kita boleh lalui jalboy tapatuba sadarion. Hidup baik nakingin dete. Sebenarnya kadang ala digogot tahun. Sebenarnya kadang ala di kekuatan tahun. Enggak. Ini adalah karena Tuhan. Bukan karena kekuatanku. Dan ala digogokku. Ala alani Tuhan. Nang gudang tak ada ubi masalah silai rajau. Jangan sumurut. Au hudok dosongonon. Saya bangga silalai raja. Saya bangga silalai dari tolpi. Ada kuboto bangga umanandang. Bangga. Jabita kunatuari sudah mahau marpoto di makam silalai raja. Dungi upload tahu mas sudah tu Facebook. Mau nggak? Mau tidak? Sudah. Sotung marpoto hamuliaha di Kings. Tang lebatan ni. Isok mahau marpoto. Maka di sana akan katakan kami ada. Ono dohamu dan boleh kamu menangahabe bahwa eksistensi dia raja ada adong dohamu.
mengalusi salau suku-sukun tentang keberadaan si lele raja, itulah ada keberadaan seseorang itu diberitahu dengan bukti. Omma buktina. Maaf amang, natuari bagas do sukut. Tanoni sino. Oh maaf, moloro au tu sada huda dak kolak kon sedilo niya. Anu sukut tanoni sino. Na dua iso madokon tanot taru yama. Walau tanot taru badan tau sahay. Bahasa dang taulahon nading iso. Bahasa dang tabahin pamajuk putaw. Bangsa hata tanot tanon. Ali dang tanong. Beda do. Gabirini si do. Gabirita, ay naggabirin. Berarti milik semua. Milik tasudi. Tahu sahai mau. Kita punya tanah. Au bangga no sida lai raja. Bahasa. Molo mangamu tahun. Molo mangamu tahun. Isi no namoy basohon tawi. Sidalahi tangarok kaya sidalahi gue baso tao so tumbang kamu sidalahi marga sidalahi bangga mahamu doru boy mana kulukot tao dan kamu dikasih Tuhan talenta kuasa seperti Tuhan Yesus. Holat Tuhan Yesus doa boy pamenakku galumbang alai. Ya udah songonon naburu pas orang lomo-lomo tua buru hidikku aku bereng sudah buru siadahi ia turimar bang buru adang buru siadahi so go berturu baju buru siadahi sudah bertobat jauh buru siadahi. Tua bang buri, alai ne mana semua tua, amang pandita, molo sosomoni hami, dak kasih akan non akaberemi ne mana, ada pola somoni nak buru kasih ada akabere sudiriku, ade nak buru itu mulia non bertuah juga, unang buruk juga tu nak buru, unang buruk juga tu nak buru, tolong buru jujur dah. Buri lo nak buri amang buri neng mangan buat dahan aja. Asa ido iwana mau lihat ma Tuhan dung pesta peresmian tabah silai raja ngamu babe inatakon. Amin. Muda saasa muda las diroa semua tangan dia bagi nakti. Itu yang kedua. Yang ketiga, banggalah silai raja. Hola silalai raja dong adong. Naking nggak tahu. Adong pulau tulping dan yan. Nanti coba lihat amang, itu ada suatu keajaiban dunia. Adong partulping di sopawahu jenom. Di sana ada satu batu. Kalau amang pergi ke sana, suatu saat batu itu boy inganata makai di boy jong kalau salutut deh pas di tengah-tengah itu keajaiban dunia itu luar biasa. Pada saat surut Danau Toba ada batu di sana, cuma kau dak ketu sadu alam bir rojol matusi gudangin nabi guna dak kubo to memang. Yang keempat, bangga adalah selain raja adong baringin tujuh keajaiban dunia, tapi tujuh
beringin ini. Hidup kamu maon natuari ngada botu obat bisa du. Sadarion saya jumpa 1, 5, 2 nai lebih hamua. 1 beringin 7 daunnya. 1 pokok 7 daunnya. Dan semalam saya upload di Facebook. Ini ajaib. Ajaib doon. Alani anon martangi yang maha utusi. Ale ulang pola johobu opung tang lapatan ni. Joma Tuhani martangi yang polisi. Maaf. Aku dong. Bahasa dan ciptaan silai raja. Ciptaan maon. Sada destinasi pariwisata. Dungi baik mesimuan. Dungi dok ma. Anong ma. Gait na. On pitu daun nion. Boleh campur rapituon. Iba masuk ke air panas. Dungi manangah habis sahibna. Pasti malu. Alay jumulo ma martangiang. Gitu aja lah. Juallah itu dengan baik. Om mana yang tabatuh pada tonga-tonga di mulut. Maka kita tidak mempermasalahkan hal-hal kecil. Tidak. Tapi apa yang mau kita lakukan hal-hal yang besar. Alami itu Paulus mandok 5 menit naik. Paulus mandok ketika Galatia punya masalah perbedaan taringot haborseau hala jauh di nagabe Kristen dohon jauh di nagabe Kristen persoalan sunat habido nati kos ina hala jahudi ala habido marsunat anggo hamudon jahudi dang tikos samu dang saat kamu tu surgo dang marapun kara jauh di batahamu marsuali manasida Galatia madok unang bei muladong masalah itu ngatongan inggodomu para jolo ido ibana ma diturupukon saling peduli bereng jubang pilihanon sotum gabi ay dong napikir ko sudi agak bum matusan tujulo dia bang babae ay unang ibu kalogo bereng ane pilihan ne sotum marusia pun oke abu Sudung gabi demon lo kala ko periku. Para jolo di lokon marsiruba mahamu bertolong-tolonganlah saling peduli. Aku tertarik dulu lagu. Anu lagu ahai urang pada baik. Songo pandok niaka na tua tahe pitu batu martindi ala sararo si taon na dok andong bedehoni alai au nek kubuat pitu batu martindi sada si taon na dok odo na husoroti dakku soroti taringot molo anong namatian nama siak kangayu namatian ang banggina dang polamatian ala dong dongan dah ale pak pitu batu martindi ina indo ononna marsiba subuh-subuhan. Hindarilah marsiba subuh-subuhan, tapi hiduplah saling bertolong-tolongan. Marsiruba mahamu mamorsa nakaron doki aido ido dalam mangradoti pada di Kristus. Mulai hari ini ikut marsiruba do peparan di silai raja. Saling mendukung yang satu dengan yang lain. Molo abong nagurang di hangita di Boruta, di Bereta, paingot tinggan ayah saya dari dokter. Sungguli, doho roha, paingot di bagasa kaladohon. Ima parjono. Walau mulak kita ingat ikon marsi urubado. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Paduagon. Saya tertarik satu lagu. Hidup ini
adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini, oh Tuhan, amangina ingot martik kinongolum di Portibio. Selagi Tuhan beri kesempatan molo di legon di batatik itu kita lakukanlah yang terbaik. Kalau tanya saya, amang pendeta, amang melayani untuk siapa? Saya tidak pernah katakan saya melayani jemaat HKBP Pekanbaru. No. Dak dia hudo aumak kobasi ruas di huri HKBP Pekanbaru. Tidak. Molo iro na huobasi. Molo ruas di huri iro na huobasi. Di jolo di ruasi burjumau. Ulu amang. Ulu amang. Ada orang dagi ber ruasi juga tahu. Di jono dia pukal pidau berjuma. Oleh betul hari itu. Alanda tidak lihat aku berbeli barang. Itu kalau jemaat yang dilayani. Itu kalau manusia yang dilayani. Tapi saya katakan apapun yang kamu lakukan, lakukanlah itu untuk Tuhan. Amin. Lakukanlah untuk Tuhan dan dari hatimu. Maaf amanginang, molo di udah kobe, mana ngah di Silele Raja, lakukan untuk Tuhan dan bukan untuk Silele Raja. Asa terpasu-pasu ngomong. Asa unang marung untuk bukto, mau dihargai Silele Raja atau tidak dihargai Silele Raja. Karena kamu lakukan untuk Tuhan. Allah panah daun mutu adoban milibata. Hidup harus berkat, ikut pasu-pasu kita. Dimanapun kita berada harus mencari berkat. Satu pintu mulia. Ada parbontang ison. Anu bikin parbontang ison. Tubon tangau ini luar biasa. Tepuk tangan jutu bunga Silele Raja larung di bontang. Ini luar biasa loh. Saya salut dengan mereka. Bangsa Hatta, ngapas amin baju daun dari menuju jamna 5 menit mana tubon tangau lau maaf tubon tangau lau iya ahon benderon begitu aku mereka dengar di titing amang maaf di titing marhiti jamita Pak Kardi Bendiang begitu selesai gereja mereka telepon saya amang padita di dia amang isi daun bang marono belum diku baru waktu udah ini amon mai igare aja bang ujib putu dah ada penguat Silele Raja luang iso siapa udah tuh bakari bos izin bos ada orang tubuh kuat jemputan lama hoin di mana lawo tu si maru bolok tu di kumula ala parjolo pajupang sude do Silele Raja do boru di sini baru aku butuh kamu baru boru bulan butuh kamu do daw sude mancalang aku bang nabungwe malu aku kos tiket tu siani terutang aku kalau lagi sude bah jujur tapi saya tidak melihat itu tapi kepedulian mereka ipak kebaru aku ngau 2 bulan nang gusa ada pengdamu mana lebo dawa nang ise iri itu pakai laku
Nabasubu mabelas rohaku opukal biburuoma anggo do abangi Rome mana ruhon alay mo di mana nangong galas gereja ijabu itaro di mana ma salusi galas isa manaruhonon itu amang inang itu marga siya ini itu bersida mutarin na mulai hati matuhan naruhak luar biasa ada nang adong doba dari he mau telepon Roma jo amang tuson pertanyaan kita na saya hadir nanang do honokku hidup ini jadi berkat molo adong dibigi amunisi berhubungan do siya lain tidak masalah lah hubungi telepon lah itu kita satu keluarga patuluhan jalau mau berpuli hidup ini hukum tabur tuai molo idi suako ido godilomu ibu Tuhan mu lagu molo sidua kasang molo siduan gadong molo sinuan nadenggan molo sinuan naroa di bahini asa denggan sude asa aido dihalo mohon di Tuhani dakya marisua kalak nangulo na rin amin tungsoe ano halak marisua maulaw na rin lakukanlah yang baik nang ibarsuara jol maho lakukan yang baik Bang Victor nang ibarsuara ho lakukan yang baik nang suanggo tadi o peho lakukan yang baik una kalau suanggo tadi o tungo suanggo patu mo banangaha abi dungan ko tadi o pe bana tu suanggo patu mo banangaha itu masalah use rebo do lakukanlah yang baik ingat hidup ini hukum tamur tuai ia ini ulah hoko ido tabuamu itu yang kamu tabur itu akan kita dua posro hati mulak kita mana tu dia beluata taulah mana ringgan di tonga-tonga dengan lutau taulah mana ringgan pasti lo terpasu-pasu lutau posro hati au natuari olah saya berjamitan na marulubulot tudiku alarong natuari mangaleo tiket tu mulak amat Tuhan mulak tu bakal baru ngagwalua be mia alani bangsa hata da pola pikir orang mo kosuge ale mo nang lero mo nutom do jalo ku nang pola masalah saya memang tidak pernah berpikir tentang apapun dari bunguan ini semalam itu bendara kita luar biasa itu terus soro hadir ialah itu tagiat koma ngamak be dan pola pikiran umum be mana ngatar yang tua saya akan pulang nanti selepas ini saya akan jalan malam ke Pekanbaru sekarang saya punya pelayanan lagi untuk Kamis jadi tanya kau memahami molo besok sampai baru kita besok saya akan berangkat ala gudang ulang di Pekanbaru Tuhan tama nama masuk kita Tuhan tama nama tuduh susudeka natasan kami tetaplah lakukan yang baik tapatu pamanadinggan di tengah-tengah di gelutau nanti dimana tu sudah sialahi pepung sila rajau sotung mati jatuh kamu idunai alali mau memang mengubah karakter ni hitara merkesialai na emosional ada yang pikir lebih baiklah ya
Ate. Wala no pukal pinondo na omisyonal bagi siya lagi. Ang bon, sisi di mana terus labot di mana. Sudah mahita songono pukal pinon. Mga dobi sudah bergumulan. Ate melobo bering jum labot di mana mga lusi. Ate, amin. Sudah mahita songono pukal pinon. Ima, ayun do madok tuwa na tuwari. Pasok sa biday di mana muloy pagidok ko. Jala na bukid di mana madok ko ni. Ate, pasroh aku tabatu mamadingkan di mulut tahu. Dungi daw na kita sulit. Martarian mahirap. Maulah hati Tuhan gudang do persoalan permasalahan do wado pihami. Ada disumbuli hodo kami berkiti hatam asamar siru bakani. Itonga-tonga di gulu namion. Mamor sanak kenal doki. Unang marsipas buat kami. Disumbuli hodo kami. Ikut kami basu-basu rohani. Ay bersatu kinat do. Goduhol. Disumbuli hodo kami. Iya nahusua kami. Ido tabuan nami. Alani cari mahami batu pahon nadingkan. Di tengah-tengah di punguan nami. Sila rai jayon. Ajari mahami batu pahon nadingkan. Di bungan nami oh Tuhan. Sila lahir jauh. Ajari maksudi pengurus ali Tuhan lahu pauliulihon hutanami tulpingon ingananon gabidingkan padaraman di tulpingon marhiti kehadiran ni makamur Tuhan Rusia rohani habis suhon habis tarana siapa lehonom mutusuli pengurus gawiwoy dengan didesain, dimanage, dikelola, ingananon, tanoon, gabi pasu-pasu, tanoon Tuhan. Di bagasan hasadan nasihat koi mahami, patukahon. Ali Tuhan disakai wa mereka nami do, nengro. Merhiti bak bupati nami, bupati sama siro. Ali Tuhan tungasi maruham pataru manasida satu yang lama pacupang dohot kami asamarlas nirowahan jala mulu adong si Panginoon namin nuto bawa upati namin songon ilik-ilik namin ilik-ilik ni bunganon tulu ato say homa napatuluson Anggiat marhiti pamarita namin. Boy pamajuhon hutatol pingot Tuhan tujuan niaryo. Paso-paso masudi pengurus na ulo jamak kalau jauh ulang pesta. Hatahom matunasida dang marisua nadingkan na pinatupaan. Selehonong murong nadingkan tunasida. Paso-paso mahami sudi na bungun wayang narodi sosial luat namar seraki. Mulai ante diko didongan di hoha. Celamanan tiga pihai mulai sesama siron siat tolpingon ramoti mahami ali Tuhan. Ulang tuduat nami bi baju pangrabdoh keluarga. Pada umma marah-marahan pada waktu soal kami secara khusus. Sadari ontang yang konon nami do. Di bulan asal pui songgok do. Roha pikiran ni bangsa hata di son. Rabdohot keluarga ng kakak namin. Rabdohot sulit keluarga na ali Tuhan. Buat masuk ni rohai siya roha dohot pikiran na. Papir matudina. Prosya rohan. Tambayong mo pasong-pasong tibana. Tujuluan nyariyo. Songon topu ni alugwi. Songonido topu. Lehonommu pasu-pasu marbuhal-buhal tunasida. Ilo pos rohanami martuhat toko cala mardebata hoko. Alani ape kumatangamu na badi mamasuk-masuk kami sa lebut na. Moradong na marsahi mula sianon
Hisarap mga pamatang na. Mulwadong na mangido tuho. Dihagabiyo. Mula siyanon. Lehonong umahagabiyo. Mulwadong na masigol di parpahompuan. Mula siyanon. Lehong mapahompu tubuk. Parang nasira. Mulwadong na mangido sirokap ni Toti. Mula siyanon. Patudo masirokap Toti na. Mulwadong na sudah buat para karejuan. Mula siyaningan anon. Sai patudo para karejuan tu nasira. Mauliate di ko Tuhan. Nunga di tiyo po jalan jamaho. Tangi kong mahal. Amin. Amang inang. Tabasaha mabiliata. Alayan ko biliano. Oma ujud kepeduliata tuhu taon. Pilianon. Tusuri panitia. Dan boy bergabus. Sotong isunat tamu pilianon. Dan ini beda. Pilianon tabasaha doon tu harajau diri batang. Tuhuria na adong. Di sekitar Tolpingon dohot tua barida. 3 gereja na dong di sonan no. Omma kepeduliata tuhu uriata na dong di son. Soma tangan di batang. Dinggam mata basa piliata jala panitia anggo khusus do. Sotung di pada uhuan lutu pilihan nasing ne. Ada mangda seksi ibadah hidup pagiriwan nami jala pasahaton ni ketua teman nanon doho pengurus tut huria kanu maren di mahida.
Tadok mamole ante tu Jehovah ay berdengkan basa do imana ro disaliling-liling na do asli rohana itu kita. Nunga tabasa hambeliata tu dibata marhide bumuata song parbuen ya kana taula. Atong tanyo kau mahatan dibata nama dok alai marhua suro dibata. Mangusehon salahut asya situ hamu. Asa sadok tuk situ tu dihamu. Jala marlowi-lowi hamu. Lahu patu bahon saluhut ulau naringkan. Atong taharingkas semua makobasi bunguata di bagasan dame sada ni roha dohot holong ni roha. Tangian ko mabelit na tapasahan tuwa ba ni bata tawod dugbe maruhat tamar tangiang mahita. Ali ni bata amanami na di banuagi jang horo harawan ni salamut silehon leluning gando naso ni basa na mo liutus. Kupasahan tayo masiyan na nilehom ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutjus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihan upati bunuh harajo meritung-atungan di huriyam dohot di portibyon. Buhay marungkanay margiri itu dim asalam ada kami gorang ni sidol lehom itu kami asalam girgir hebat dok maule hati tu ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin rampa kita mangidohon tangiang hato batai alle amanami na di banua gijang saya binar badia magoarmu saya roma harajonmu sesaut maromo daruham di banu tongun somon di banua gijang lehon madu kami seru namuluan siap hari sesa madu sanami somon pandai sanami di dosa na berdosa Tuhami unak kami tugi untuk pangucunan palua mahami sian pangago ay hodono pun harajaon dohot hagugon rodi hasangapon saliling ni lelingna amin mulak mahamu di bagasan dame dohot las di roha jalo hamu ma pasu-pasu sian mata di mata di pasu-pasu jalan di ramo di Tuhan di mata mahamu di sodako Tuhan di mata mungkin Tuhanmu jalan asima rohana bidahamu di dopak ko Tuhan de mata mungkin Tuhanmu jala di pasar honma damena tutur di munabe.